حياكم الله يا شيخ جمال الدين. حياكم الله. يا رب بسم الله. Bismillah. Kita mulai daurah kita ya dengan membaca basmalah. بسم الله. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Naam, tafadhal ya Syekhna. نعم طيب بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. بسم الله والصلاة والسلام الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حياكم الله أيها الكرام. نواصل لقاءنا في شرح الأربعين النووية للإمام الحافظ شرف الدين النووي الدمشقي الشافعي رحمه الله تبارك وتعالى. وصلنا إلى الحديث الثالث. سنقرأ الحديث إن شاء الله ثم يترجم لكم مفرداته شيخ جمال الدين إن شاء الله. الحديث من رواية الإمام البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. نعم. Nah, baik, hadirin sekalian, kita akan lanjutkan pembahasan kita di hadis arba'in. Ya, kemarin sudah selesai di hadis kedua, maka sekarang kita akan bahas hadis ketiga. Ya, hadis ketiga. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, ya sebagaimana ditunjukkan di dalam layar begitu. Ya, kemudian ini diriwayatkan oleh Abu Abdurrahman Abdullah bin Umar Ibnu Khattab radhiyallahu anhuma, ya, yang mana beliau mengatakan bahwasanya saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, Islam dibangun di atas yang 5. Nah, Syekhna. نعم طيب بالنسبة للمفردات أو الكلمات التي أمامنا هنا كما في الكتاب قال بني. معنى بني أسس، يعني أن أساس الإسلام على خمس، يعني هذه الأركان، يعني أصل الإسلام كله على هذه الأركان. من ترك أساسا من هذه الأسس الخمسة فلا يعتبر مسلما، لا يتحقق فيه شرط الإسلام. نعم. Nah, baik, tadi belum selesai nih. Bunyal Islamu ala khamsin, ya, Islam dibangun di atas 5 perkara begitu ya. Bunya di sini maknanya adalah usisa. Ya, berarti usisal Islamu ala khamsin. Artinya 5 perkara ini, ya, syahadat, bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah, kemudian menegakkan sholat, menunaikan zakat, kemudian naik haji, kemudian saum Ramadan. Kalau ada orang yang meninggalkan salah satu dari 5 perkara tersebut, maka dia tidak dianggap sebagai orang Muslim. Oh, ngantuk ya. طيب. Nah, karena هذا الذي استيقظ من النوم وفتح الزوم مباشرة وتثاءب ما شاء الله. طيب يا كرام، نواصل إن شاء الله. بني الإسلام على هذه الخمس. لماذا جعل الله تعالى هذه الأسس الخمسة؟ جعلها من أجل اختبار العباد، من أجل امتحان العباد واختبارهم، من يسلم، من يثبت على الدين، ومن يحيد عن هذا الدين. نعم. Nah, lalu kenapa sih 5 perkara ini ditetapkan begitu ya di dalam Islam?
untuk ikhtibarul ibad atau imtihanul ibad, menguji para hambanya. Maka barang siapa yang ada yang berislam gitu ya, masuk Islam, ada yang tidak, ada yang mengamalkannya atau tidak dan lain sebagainya. Ya, dalam rangka menguji. Nah, نعم. على خمس، يعني على خمس ركائز ودعائم، على خمس ركائز ودعائم، يعني يؤثر أو تؤثر هذه الخمس الدعائم والركائز على هذه الأركان الخمسة التي سنشرحها الآن إن شاء الله تبارك وتعالى. نعم. nah. Baik, kemudian ala khamsin yang dimaksud di sini adalah uh, khams rakaiz wada'ain, yang bisa diterjemahkan 5 penyangga atau 5 pilar, yang mana ini juga perlu kita pahami karena berefek begitu ya. Nah, الركيزة الأولى يا كرام، يعني دعونا نبتعد قليلا شيخ جمال عن الموجود أمامنا في الكتاب، لأنها شرح مهم جدا يجب أن أقوله. الأولى قال بني شهادة أن لا إله إلا الله، شهادة أن لا إله إلا الله. ذكرت لكم في اللقاء الماضي من حديث جبريل عليه السلام أن لا إله إلا الله محمد رسول الله ركن. لا إله إلا الله فهي عبادة تستلزم الإخلاص. لا إله إلا الله عبادة تستلزم الإخلاص، يعني يجب أن يكون الإنسان مخلصا لله تعالى في قول لا إله إلا الله محمد، لا إله إلا الله. طيب، محمد رسول الله أدرجت بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعطفت عليها لأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبينا صلى الله عليه وسلم طاعته تستلزم الاتباع. هذا أنا ذكرته اللقاء الماضي، أعيده مرة أخرى. لا إله إلا الله تستلزم الإخلاص، محمد رسول الله تستلزم الاتباع، تستلزم الاتباع. لماذا؟ لأن الشهادتين هنا يا كرام، الشهادتين هنا عبادة بالقول ونطق باللسان. نعم. nah. Kemudian ini kita keluar dulu dari apa yang ada di layar, yang di buku, di PDF gitu ya. Karena ini penting saya sampaikan. Jadi ar-rakizatul ula, ya, pilar yang pertama atau penyangga yang pertama yaitu adalah syahadatain, ya, 2 kalimat syahadat. Ya, di pertemuan sebelumnya dibahas bahwasanya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah itu adalah satu rukun. Ya, jadi ada dua kalimat syahadat ya, ya ada dua gitu tapi jadi satu rukun sepaket. Nah, dari sini la ilaha illallah, tiada sesembahan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, maka mewajibkan kita untuk ikhlas. Kemudian Muhammad Rasulullah itu mewajibkan kita untuk ittiba atau mengikuti petunjuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ketika kita bersyahadat gitu ya bahwa tiada sembahan selain Allah dan juga Muhammad adalah utusan Allah, ketika kita menaati Nabi Muhammad juga maka kita harus ikhlas dan ittiba mengikuti petunjuknya. Dan saya sampaikan bahwa syahadatain, ya, 2 kalimat syahadat itu adalah ibadatun bil qaul, ya, bentuk ibadah dengan qaul ucapan, ya, dan nutqun bil lisan, melafalkan dengan lisan kita. Nah, نعم. ثم بعدها قال إقامة الصلاة. إقامة الصلاة يا كرام هي عمل بدني. ما معنى عمل بدني؟ عمل بالبدن، بالجسد الإنسان، يشتمل على قول وفعل. الصلاة عمل بدني تشتمل على قول وفعل كما قال أهل العلم. نعم. baik. Kemudian poin berikutnya adalah iqamatus shalah, menegakkan sholat. Itu adalah amalun badani. Yang dimaksud amalun badani itu apa? Ya, amalan yang dikerjakan secara fisik, secara ya badan gitu ya, jasad. Namun memang sholat ini mencakup qaul dan fi'al, ya, mencakup ucapan juga perbuatan sebagaimana yang disampaikan oleh para ahli ilmu. Nah,
نعم. إقام الصلاة. إيتاء الزكاة هي عبادة مالية لا بدنية، يعني عبادة بالمال، أنا أنفق المال، أتصدق، أخرج الزكاة وغير هذا، فهذا يا كرام نقول عنها عبادة مالية، عبادة مالية، ليست عبادة بدنية. نعم. Nah, kemudian itauz zakah, menunaikan zakat, berarti kaitannya dengan ibadah maliyah. Ini bentuk ibadah dengan harta kita, bukan ibadah dengan badan kita, dengan fisik kita, gitu ya. Nah, نعم. صوم رمضان عبادة بدنية مثل الصلاة، لكن ما الفرق بين الصلاة وصوم رمضان؟ الصلاة عبادة بدنية، صوم رمضان عبادة بدنية، لكن يا كرام الصلاة عبادة بدنية بفعل، الصوم عبادة بدنية بكف وترك، يعني أن تكف عن المحرمات، تكف عن فعل الفواحش، وترك أي تترك الطعام والشراب والشهوات من شروق الشمس إلى غروبها. إذن الصلاة عبادة بدنية بفعل، صوم رمضان عبادة بدنية بترك. واضح؟ هذا waduh. يعني هذه مصطلحات دقيقة جدا لابد أن نفهمها وأن نحفظها إن شاء الله. نعم. Nah, kemudian apa tadi? Wasaumi Ramadan, saum di bulan Ramadan. Saum di bulan Ramadan itu ibadah badaniyah, ibadah badan kita, fisik kita, ya seperti tadi sholat. Lalu bedanya apa sih antara saum dan sholat? Iya, kan sama-sama amal badani gitu ya. Nah, kalau sholat itu bifi'lin, jadi kita melakukan, ya melakukan sholat. Kalau saum itu bitarkin, ya tadi disebutkan juga bikafin, ya dengan meninggalkan. Ya maksudnya apa? Maksudnya ketika kita saum, itu kita meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah gitu ya. Bahkan hal-hal yang mungkin sifatnya masih makruh gitu ya. Juga kita meninggalkan sesuatu yang sebelumnya dibolehkan seperti makan dan minum gitu. Ya, jadi bedanya di situ. Untuk sholat kita bifi'lin dengan melakukan perbuatan. Kalau saum itu bitarkin dengan meninggalkan. Nah, نعم. أما الأخير يا كرام حج البيت فهي عبادة بدنية مالية، بدنية مالية، يعني بالبدن أنا أمشي، أقوم بالطواف، بالسعي، بالنحر وغير هذا، ثم مالية أنا أنفق المال حتى أخرج وأسافر وبالطائرة وغير هذا، فلذلك يا كرام فهي عبادة مالية بدنية. هذا بالنسبة لحج بيت الله الحرام. نعم. nah, kemudian wahajil bait ya naik haji. Ya, untuk naik haji ini adalah ibadah badaniyah dan maliyah, keduanya sekaligus. Ya, badaniyah kenapa? Karena kita berangkat dalam rangka tawaf, kemudian sa'i, ya dan segala macam bentuk amalan di ibadah haji. Kemudian juga kita mengeluarkan biaya gitu kan untuk membayar paspor segala macam ya termasuk tiket pesawat dan lain sebagainya. Jadi badaniyah dan maliyah dalam satu amalan. 6. نعم. الآن ننتقل للكتاب الذي معنا يا كرام. قال الفوائد المستنبطة من الحديث. الأولى قد شرحناها في سياق الحديث. الثانية قال أن الحديث لم يذكر، الحديث الذي معنا لم يذكر الجهاد في سبيل الله، مع أنه ذروة سنام الإسلام، ذروة سنام الإسلام. الجواب هنا يا كرام أن الجهاد فريضة تكون مؤقتة ليست دائمة، ليس مثل الصلاة. الصلاة فريضة مستمرة، الزكاة، الحج، صوم رمضان فريضة مستمرة، لكن الجهاد في سبيل الله فريضة ليست مستمرة، تنتهي كما ذكر الكاتب هنا بنزول عيسى عليه السلام وقتل الدجال، خلاص تنتهي فريضة الجهاد. هل يوجد هناك أعداء حتى نقاتلونهم؟ لا يوجد. إذا كانت الخلافة الراشدة في آخر الزمان تكون موجودة وقد انتهى قتل اليهود وقتل الدجال وغيرهم، لن يكون هناك قوم مشركون حتى يقاتلونهم المسلمون، فهذه تكون عبادة مستقلة أو تكون عبادة يعني ليست مستمرة، فريضة ليست مستمرة بل مؤقتة. واضح؟ واضح إن شاء الله. نعم.
Baik, eh, kita kembali ke kitab yang kita gunakan ya di layar. Fawaid mustanbatoh, fawaid atau faidah yang bisa kita ambil dari hadis tersebut. Kalau yang pertama sebenarnya sudah dibahas ya dari apa siak tadi ya, dari konteks kalimat yang kita bahas tadi. Kalau ya tolong di mute ya. Yang kedua, untuk yang kedua ini belum. Al-haditsu lam yadhkur fihi al-jihad. Jadi dalam hadis tersebut tidak atau belum disebutkan jihad di jalan Allah. Padahal sebetulnya jihad ini kan suatu amalan yang besar ya dalam Islam gitu ya. Kenapa? Karena yang namanya jihad itu muaqqatah, ya ada waktu tertentu, ya bukan mustamirah, bukan sesuatu yang senantiasa berkelanjutan, tidak seperti sholat. Kalau sholat kan setiap hari gitu ya, nah gitu. Nah, eh, kemudian di sini dijelaskan bahwasanya jihad itu tidak akan terus-menerus dilakukan sampai akhir zaman. Maka kalau misalkan Isa turun, kemudian Dajjal sudah dibunuh, maka kewajibannya hilang. Ya. Jadi alasannya karena tadi bahwasanya untuk halo, untuk apa tadi? Untuk jihad itu ada waktu tertentu, jadi tidak terus-menerus ya. 6. نعم. الآن ننتقل إلى قاعدة الامتثال التي عندنا في هذا الحديث. قاعدة الامتثال، ما معنى قاعدة الامتثال؟ قاعدة الامتثال يا كرام أن الدين هنا في الدين، سواء خصوصا في فريضة الصلاة، خصوصا في فريضة الصلاة، أن نمتثل على الأصل وليس على التابع، على الركيزة، على الفرض، على المقدم. بمعنى أن أعطي كل صلاة بوقتها، لا أن أؤجل، لا أن أقضي بسبب عذر كنوم أو نسيان أو عمل أو غيرها. فلذلك لا بد من قاعدة الامتثال، أولى لك فأولى. وقت صلاة العصر وقت صلاة العصر، وقت صلاة الظهر وقت صلاة الظهر، وقت صلاة العشاء وقت صلاة العشاء. أمتثل لكل فريضة من الفرائض التي شرعها الله تبارك وتعالى. نعم. Nah, kemudian qawaid mustanbatoh, kaidah-kaidah yang bisa diambil dari hadis tadi. Ya, ini ada qaidatul imtithal. Ya, jadi disampaikan bahwasanya khususnya dalam urusan sholat gitu ya, kita hendaknya menjadikannya sebagai sebuah prioritas gitu. Jangan misalkan sholat zuhur di takhir gitu ya, ditunda-tunda, jangan ya. Tapi hendaknya ketika kita sholat di waktu zuhur ya, di waktu zuhur saja gitu, nggak usah ditunda-tunda ya. Jadi diutamakan gitu ya. Sholat asar di waktu asar, sholat isya di waktu isya, jangan di ini kan ya, kita atur skala prioritas yang ini diprioritaskan gitu, nomor 1. 6. خلاص؟ 6. طيب. الآن ننتقل إلى الحديث الرابع يا كرام. الحديث الرابع حديث صحيح من رواية الإمام البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. الصادق المصدوق سنشرحها إن شاء الله الآن معنى هذه الكلمتين. قال: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها أو فيدخلها. نعم. Nah, kita pindah ke bahasan berikutnya, yaitu hadis keempat.
An Abi Abdurrahman Abdullah ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala dari Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, semoga Allah meridainya, beliau mengatakan haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menceritakan kepada kami sallallahu alaihi wasallam, wa huwa shadiqul masduq. Nanti saya akan jelaskan apa yang dimaksud dengan as-shadiq dan al-masduq gitu ya. Ini kita langsung terjemahkan saja. Sesungguhnya seseorang dari kalian dikumpulkan penciptaannya itu di perut ibunya selama 40 hari berupa sperma gitu ya. Kemudian menjadi segumpal darah selama itu pula. Kemudian menjadi segumpal daging selama itu pula. Kemudian diutus seorang malaikat kepadanya untuk meniupkan ruh padanya. Dan diperintahkan empat kalimat. Ya, yang pertama menulis rezekinya, kemudian ajalnya, kemudian amalnya, dan apakah dia itu celaka atau Sa'id bahagia. Demi Allah yang tidak ada sesembahan yang berhak disembah selain Dia, sesungguhnya seseorang dari kalian benar-benar beramal dengan amal penghuni surga hingga jaraknya dengan surga itu hanya tinggal sejengkal. Namun takdir mendahuluinya, lalu kemudian dia beramal dengan amalan penduduk neraka, lalu ia pun memasukinya. Dan sesungguhnya seseorang dari kalian benar-benar beramal dengan amal penduduk ahli neraka, sehingga jaraknya dengan neraka itu hanya tinggal sejengkal, namun takdir mendahuluinya, sehingga dia beramal dengan amal penduduk surga, maka ia pun memasukinya. Ya, fayadkhuluha atau fayadkhulaha. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Nah, نعم. الآن عندما يقول أخبرنا الصادق المصدوق، الصادق المصدوق، الصادق يا كرام، الصادق معنى الصادق هو فيما أخبر به، أي فيما يقوله. أخبر أي فيما يقوله. المصدوق فيما أخبر به، بمعنى أوحي به. إذن الصادق بما أخبر، المصدوق بما أخبر. فهنا فرق بين الكلمتين. فالصادق بما أخبر أي بما يقول، والمصدوق بما أخبر أي بما أوحي إليه. بمن أوحي إليه وبماذا أخبر؟ من جبريل عليه السلام. نعم. nah. Kemudian as-sadiq al-masduq. Ya, ini satu akar kata. Ya, kalau kita lihat dari bahasa Arab, as-sadiq itu maksudnya adalah dia yang jujur begitu ya, yang bisa dipegang ucapannya, fima akhbara. Ya, apa yang ia sampaikan atau apa yang dia katakan, yaquluhu, itu bisa dipercaya gitu. Ya, karena dia jujur. Kemudian al-masduq itu berarti bisa dipercaya gitu. Maksudnya sodik jujur, kalau masduq bisa dipercaya, diakui kejujurannya gitu ya. Maksudnya kalau tadi as-sadiq itu fima akhbaro, pada apa-apa yang dia sampaikan, berarti dia jujur terhadap apa-apa yang dia sampaikan. Kalau masduq itu fima ukhbira, pada apa-apa yang dia dikabarkan atau dikaruniakan atau diwahyukan kepadanya, ya dia bisa dipercaya seperti itu. Nah, نعم. ثم ذكر هنا ألفاظ النطفة والعلقة والمضغة. النطفة هي ماء الرجل المني، أما العلقة تكون بعد 40 يوما، يعني عندما تحدث العلاقة بين الرجل والمرأة، يعني الجماع، تكون هناك نطفة الرجل المني 40 يوما تبقى في رحم المرأة، ثم بعد 40 يوما تصبح علقة، يعني قطعة دم لكنها ليست جافة، قطعة دم ليست جافة، ثم تتشكل هذه القطعة بعد 40 يوما حتى تصبح مضغة بقطعة لحم التي توضع في الفم، فتصبح مجموعه هنا 120 يوما، 120 يوما، ثم بعد ذلك يبدأ يخلق عظما وينفق فيه الروح. نعم. nah. Kemudian kita ke apa nih? Lughatul hadis ya. Kata-kata yang ada di dalam hadis ini, di antaranya ada nutfah. Nutfah itu alma as-safi, wal murad bihi huna almani, maksudnya sperma gitu ya, air mani. Kemudian alaqah. Alaqah itu Syekh sampaikan segumpal darah. Jadi awalnya kan nutfah ya, air gitu, air mani, sperma.
Itu ada 40 hari di dalam rahim seorang wanita. Iya, lalu kemudian setelah 40 hari itu dia jadi alaqah, segumpal darah yang tidak jafah, tidak kering. Iya, dan setelah itu 40 hari lagi kemudian berubah menjadi mudghah. Mudghah itu berarti segumpal daging, ya, maka di total berarti ada 40 kali 3, 120 hari, ya. Dari 120 hari ini kemudian Allah ciptakan tulang gitu ya, setelah itu ditiup ruhnya. Nah, نعم. من الفوائد الكرام المستنبطة هنا في هذا الحديث، الفائدة الأولى ذكرناها في معنى الكلمات، الثانية أن الله تعالى يعتني بخلقه من البشر حتى وهم في بطون أمهاتهم، وحتى وكل إليهم الملائكة ينفخون الروح ويكتبون الكلمات الأربع. فهذا يدل يا كرام على عظم خلق الله تبارك وتعالى، وأن الإنسان يعني هو من خلق الله تبارك وتعالى، فيجب عليه الطاعة كما سنذكر الآن إن شاء الله في آخر الحديث. نعم. nah, nah, dari sini bisa kita ambil faidah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu sangat-sangat perhatian gitu ya terhadap makhluknya, terhadap ciptaannya, sampai-sampai bahkan masih di dalam butun ummahatihim gitu ya, di dalam perut ibu mereka itu sudah Allah perhatikan, ya. Nah, ini menunjukkan bahwasanya betapa agungnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala, dan manusia juga termasuk ciptaan Allah. Maka hendaknya kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang juga nanti akan dipertegas ya oleh Syekh di bagian akhir hadis seperti itu. Naam. نعم، هذه الكلمات الأربع سأشرحها يعني بسرعة قبل أن أنتقل إلى الكتاب. قال يؤمر بماذا؟ بأربع كلمات. أول كلمة يا كرام يؤمر بها يكتب برزقه. يكتب برزقه. الرزق يا كرام نوعان: رزق في البدن ورزق في الدين. رزق البدن طعام وشراب. رزق الذي يقوم به الدين هو العلم والإيمان. والنوعان هما يعني رزق البدن ورزق الدين هو المراد به في هذا الحديث. واضح؟ Wadah. نعم. Naam. Kemudian diutus ke malaikat begitu ya untuk menyiapkan ruh, kemudian diperintahkan untuk empat kalimat tadi ya. Nah, ini wa yu'maru bi arba'i kalimat, ya, diperintahkan untuk menulis 4 kalimat, 4 kata. Yang pertama adalah bikat rizqihi, menulis rezekinya. Nah, saya sampaikan rezeki itu ada 2 macam. Yang pertama rezeki pada badan, kemudian yang kedua rezeki pada din, agama. Rezeki pada badan ya merujuk kepada makan dan minum. Rezeki pada din, agama, itu adalah ilmu dan iman. Dan yang dimaksud di dalam hadis ini bikat birizqihi merujuk kepada keduanya, kedua jenis dari rezeki tersebut. Naam. نعم، ورزقه وأجله. معنى أجله يعني مدة بقائه في الدنيا، كم يعيش. من الناس من يعيش لحظة، يعني يولد من هنا ثم يموت مباشرة. من الناس من يعيش 20 سنة، 100 سنة، 50 سنة، 60 سنة. كل هذا قد كتبه الله تعالى وهو في بطن أمه. نعم. Nah, kemudian yang kedua adalah ajalnya, yang merujuk kepada berapa lama dia hidup di dunia ini. Ya, muddatul hayah. Ya, ada yang mungkin hidup 20 tahun, 50 tahun, 60 tahun, ya 100 tahun barangkali. Dan itu sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala semenjak masih di dalam perut ibu. Nah, نعم. ثم يقول رزقه وأجله. طيب، ثم عمله. عمله، العمل يا كرام هو ما يكتسبه الإنسان، ما يكتسبه الإنسان من أعمال، سواء كانت أعمال قلبية أو فعلية أو قولية. الأعمال تنقسم إلى 3 كما قسمها العلماء أهل العقيدة: عمل قولي وفعلي وقلبي. فمكتوب على الإنسان هذه الأعمال ال3. واضح؟ wadah. Nah. نعم.
Kemudian wa amalihi maksudnya amalnya ya dan apa? Nanti pertanyaan nanti ya di akhir ya. Amalnya maksudnya adalah yang dilakukan oleh manusia begitu ya dalam bentuk ibadah ya dan dalam 3 poin. Yang pertama qaul ya ucapan, kemudian fi'al atau perbuatan, yang ketiga adalah qalbi ya hati gitu ya, amalan hati. Sebagaimana para ulama akidah sampaikan terbagi jadi 3 begitu ya amal itu. Nah, نعم. ثم في النهاية شقي أم سعيد، هذه النهاية، هذه النهاية. سعيد بما أعد الله تعالى له من الأعمال من الجنة وغيرها، بما أتم له من الفرح والسرور وغير هذا. والشقي عكس هذا، وهذا ما ذكره الله تعالى في سورة هود: فمنهم شقي وسعيد، فأما الذين شقوا ففي النار إلى آخر الآية، وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها إلى آخر الآية. نعم. nah. Yang terakhir itu ada wasyaqiyun atau di sini wasyaqiyin am sa'idin. Apakah dia itu syaqi ya celaka atau apa tadi sa'id ya bahagia. Jadi ya orang yang bahagia berarti dia mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia sudah melaksanakan segala bentuk amal soleh begitu ya. Maka dia akan mendapatkan kebahagiaan gitu ya, kesenangan. Adapun orang yang syaqi maka dia celaka gitu ya karena tidak menaati Allah Subhanahu wa taala dan ini sebagaimana disinggung di dalam surat Hud gitu ya faminhum syaqi wa sa'id ya di antara mereka ada yang syaqi ada yang celaka dan ada yang bahagia ya ada yang senang nanti silahkan dirujuk ayatnya. Nah, نعم. يقول هنا الكاتب أن هذه الأربع كلمات أجله ورزقه وعمله وشقي أم سعيد، وهذه مكتوبة في صحف الملائكة. والكتابة هنا في صحف الملائكة تنقسم إلى 4 أقسام، تنقسم إلى 4 أقسام. القسم الأول كتابة عامة شاملة، كتابة عامة شاملة. هذه الكتابة يا كرام لا تتغير أبدا، وهي التي قدرها الله تعالى في اللوح المحفوظ وكتبها في اللوح المحفوظ. نعم. nah. Kemudian yang 4 poin ini ya rezekinya, ajalnya, amalnya, apakah dia celaka atau bahagia itu sebenarnya sudah ditulis di suhufil malaikah lembaran-lembaran uh, para malaikat gitu ya dan terbagi memang yang lembaran tersebut terbagi menjadi 4 aksam 4 bagian. Yang pertama itu adalah bagian yang amah syamilah yang masih umum ya yang masih mencakup ke keseluruhan yang mana bagian ini tidak akan berubah abadan ya selamanya tidak akan berubah dan ini memang sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala di Lauhil Mahfuz. Nah, نعم. الثانية كتابة التقدير العمري، وهو الذي يكون في بطن الإنسان. والحديث الذي معنا الملائكة الله يأمرها بأن تكتب أشياء ال4 للإنسان: عمره وعمله وشقي أم سعيد. هذا كما أمره أو كتبه الله تعالى في اللوح المحفوظ، في اللوح المحفوظ. فهو الأصل يكون عند الله تبارك وتعالى. نعم. وكله عند الله. idzan al-arba'ah tadkhul fi al-qism ats-tsani yani. الثاني. نعم. Nah, kemudian yang kedua, poin kedua itu adalah ya 4 poin tadi yang kita bahas ya rezeki, ajal, amal, ya celaka atau bahagia. Udah tadi saya sampaikan berapa sih usianya gitu ya si hamba ini berapa. Ya itu maka masuk ke dalam poin kedua begitu ya. Usianya berapa, hidupnya berapa di dunia ini masuk ke poin kedua. Nah, طيب، ثم بعد ذلك يا كرام يكون الذي في ليلة القدر، الذي في ليلة القدر، وهو التقدير السنوي، التقدير السنوي. وهذا يا كرام يكتب ويفصل كما قال الله تبارك وتعالى: فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا. بمعنى أن الله يكتب ويفصل كل أمر حكيم من أرزاق العباد وأعمالهم وآجالهم وأعمارهم وكل ما يتعلق بالإنسان. فهذا يكون يا كرام في السنة. وليلة القدر كما نعلم أنها من سنة إلى سنة، وهي ليلة واحدة في السنة. نعم. nah. Kemudian yang berikutnya adalah
pada Lailatul Qadar, ya pada Lailatul Qadar. Jadi ini takdir sanawi begitu ya, per tahun ya. Dan Lailatul Qadar tentunya hanya datang setahun sekali gitu. Makanya dinamakan takdir sanawi, sebagaimana Allah sampaikan di dalam Al-Qur'an gitu ya. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Ya. Nah, jadi segala sesuatu yang kaitannya dengan para hamba ya, baik itu usianya, ya kemudian rezekinya, ajalnya, itu dibaginya di situ gitu ya, di sanawi tadi per tahun ya. Nah, نعم. سنأتي بملاحظة هنا يا كرام في هذا الباب. يعني قال العلماء وهذا قول نقلوه عن ابن عباس رضي الله عنهما وأرضاه. قال ينسخ من أم الكتاب، يعني في اللوح المحفوظ الكبير التقدير الذي قلنا لا يتغير أبدا، ينسخ منه يا كرام ما يكون في السنة من موت وحياة ورزق وعمل، حتى الحج يقال حج فلان، الملائكة تكتب يقال حج فلان، إلا السعادة والشقاء، فمنهم شقي وسعيد، فهذان لا يتغيران أبدا كما قال ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه. واضح؟ waduh, لماذا؟ لأن هذا قال كما قال الكاتب هنا، قال العمر يتغير من كل سنة إلى سنة، يغير كما في الحديث النبي صلى الله عليه وسلم أن الدعاء يرد القضاء، قضى الله أمرا في كتابه، هناك دعاء خالص فهذا الدعاء يرد القضاء فهو يتغير، لكن التقدير العام الشامل الذي يكون في اللوح المحفوظ هذا لا يتغير. هذا من باب العقائد يا كرام، باب العقيدة. نعم. nah. Nah, kemudian ada catatan ya di takdir sanawi, ya takdir yang per tahun gitu ya. Tadi saya sampaikan bahwa namanya umur itu dia bisa bisa rubah begitu ya. Saya sampaikan. Jadi termasuk juga ada kaidah doa yaruddul qada. Yang namanya doa itu bisa menolak begitu ya, dengan tanda kutip keputusan gitu ya, bisa merubah keputusan sebelumnya, kecuali tentu yang sudah mutlak atau paten tidak akan berubah. Yang nomor satu tadi takdir yang ammah syamilah. Jadi ini dinukil oleh Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, semoga Allah meridainya, bahwasanya para ulama itu menyampaikan bahwa takdir yang nomor satu tadi ammah syamilah tadi ya, yang tidak akan berubah selamanya. Saya mute dulu ya. Ya, jadi takdir yang tidak akan berubah selama-lamanya abadan ya, itu di-copy gitu ya. Di-copy paste ya. Dan nanti secara sanawiyan gitu, per tahun ya, urusan maut ya, hidup, amal ya, rezeki ya, termasuk untuk urusan amal itu sudah dicatat ya, bahkan untuk urusan haji bahkan, kecuali satu, kecuali urusan syaqiyun au sa'id. Jadi kecuali urusan yang syaqi atau yang celaka atau yang sa'id, yang bahagia. Jadi ini kalau poin satu kan tadi tidak akan berubah ya. Nah, kalau poin ini bisa jadi berubah per tahunnya. Nah, ini bab akidah saya sampaikan ya. Dan ada kaidah doa yaruddul qada. Doa yang ikhlas begitu ya, ya. Itu akan bisa menolak keputusan. Nah, طيب، واضح هذه المسألة يا كرام؟ واضح إن شاء الله، لأنها مسألة تخص العقيدة وكثير من الناس من يخطئ بها، وأهل الاعتزال يخالفون أهل السنة والجماعة في هذه المسألة. لا أريد أن أخوض في مسائل العقيدة، نبقى في الحديث أولى إن شاء الله تبارك وتعالى. طيب، الفائدة الأخيرة يا كرام يبين هنا، قال الحديث يحذر من دسائس القلب. لماذا؟ لأن الحديث قال يعمل أحدكم يعمل بعمل أهل الجنة ما يكون بينه وبينه إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار. كيف يعمل بعمل أهل النار؟ من دسائس القلب والأعمال السيئة التي يقوم بعملها ويقوم بفعلها في حياته قبل موته. نعم. Ma'adzirah, Syekhna, mal maksud bi dasaisil qalb. الدسيسة يعني الخبيئة،
يعني ما ينوي في قلبه فعل الشر. نعم. إذن منها النية. نعم. الدسيسة، يعني الخباء، يعني ما يخفيه في قلبه. يعني مثلا قوله تعالى: أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. يدسه يعني يجعله أو يضعه أو يخبئه في التراب. نعم. وضحت إليك؟ نعم إن شاء الله. نعم. Faedah terakhir itu adalah al-hadis fihi al-hadzar min dasaisil qalb. Ya, jadi hadis ini di dalamnya terdapat peringatan dari dasaisil qalb, ya, dari segala sesuatu yang kita sembunyikan di dalam hati kita, ya. Karena apa namanya? Kaitannya dengan tadi di dalam hadis gitu ya, ada orang sudah beramal soleh, namun tiba-tiba di akhir dia melakukan amal yang buruk, ya, maka kita perlu berhati-hati dari hal tersebut gitu. Nah, نعم. الآن ننتقل يا كرام إلى موضوع القواعد الفقهية المستنبطة من هذا الحديث. القاعدة الأولى قاعدة في الأعمال: إنما الأعمال بالخواتيم. هذه أو هذا حديث عند الإمام البخاري، يعني حديث صحيح. الأعمال بالخواتيم، وهي قاعدة: أحدكم يعمل بعمل أهل النار ثم يكون فقط قليل بعمل أهل الجنة فيذهب إلى الجنة. طيب، هو عمل كثيرا، عمل المعاصي وعمل عمل أهل النار، ولكنه عمل قليلا من عمل أهل الجنة فدخل الجنة. والعكس كذلك، يعمل بعمل أهل الجنة ثم ينتهي بعمل يسير ثم يدخل النار. مثل، أضرب لكم مثالا: الرجل الذي كان يقاتل في أحد، كان يقاتل بشجاعة وحمية حتى قال الصحابة: ما رأينا مثله وإنه من أهل الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو من أهل النار. كان مقاتل ومجاهد في سبيل الله. لماذا؟ قال: لما أصيب استعجل نفسه، لم يتحمل إصابته فقتل نفسه فمات منتحرا فدخل النار. فالأعمال هنا تكون بالخواتيم. نعم. nah, kemudian kita pindah ke qawaid mustanbatoh gitu ya, kaidah yang bisa diambil dari hadis tersebut. Ada nomor satu kaidah dalam urusan beramal, bahwasanya amal itu bil khawatim, tergantung pada penutupnya atau bagian akhirnya. Dan ini didapatkan di dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, dan hadisnya saya sampaikan hadis yang sahih. Ya, jadi ada orang yang apa senantiasa bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala gitu ya, segala bentuk kemaksiatan dia lakukan, namun di penghujung hayatnya ternyata dia melakukan sedikit amalan penghuni surga, maka dia dimasukkan ke dalam surga. Begitupun sebaliknya, ada orang yang senantiasa beramal amalan ahli surga gitu ya, namun ternyata di akhir dia melakukan amalan penghuni neraka. Pada akhirnya ternyata dia dimasukkan ke dalam neraka. Saya memberikan contoh, misalkan di zaman Nabi SAW itu ada orang yang dia berperang gitu ya di jalan Allah, gitu ya, berjihad di jalan Allah. Ya, khususnya di sini disebutkan di perang Uhud gitu ya. Dia di pemberani, bahkan para sahabat bilang, oh saya nggak pernah nih lihat orang seperti ini gitu. Ya, bahkan orang-orang meyakini bahwa oh ini ahli surga katanya. Namun kata Nabi tidak, dia bukan ahli surga. Kenapa? Karena ketika dia terkena gitu ya, terserang, itu dia tidak bisa menahan diri gitu ya, maksudnya tidak sabar. Ya makanya dia malah jadi dengan tanda kutip membunuh dirinya sendiri gitu ya, supaya segera mati. Ya karena tidak sabar menahan rasa sakit dari serangan musuh. Pada akhirnya apa? Pada akhirnya masuk neraka. A'mal bil khawatim. Amal itu tergantung pada penutupnya gitu, akhirannya. Nah, نعم. القاعدة الثانية كرام الأخيرة هي قاعدة في الخاتمة والحساب: أن العبرة بالمخابر لا بالمظاهر. ما معنى المخابر؟ أي ما أخبر الإنسان بنفسه وما عمله في حياته، ليس بظاهره، ليس بظاهره. فالحساب ومحاسبة الناس يكون على أعمالهم وما فعلوها، ليس بظاهرهم. الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم.
Nah, Nah, kemudian poin kedua ada kaidah di al-khatimah dan hisab. Khatimah itu penutup, kemudian al-hisab itu ya bisa dibilang menghitung gitu ya. Al-ibratu bil makhabiri la bil madzahiri. Ibrah itu pada makhabir bukan pada madzahir. Maksudnya apa? Maksudnya ketika kita ingin menilai seseorang itu kita tidak boleh menilainya dari madzahir, dari yang zahir. Ya, disebutkan oleh Syekh bahwa Allah Subhanahu wa taala itu tidak melihat rupa kalian, gitu ya, fisik kalian enggak. Tapi Allah melihat dari amal ya, perbuatan, amalan dan qulub dan hati. Jadi ketika kita ingin menilai orang, maka kita lihatnya dari yang disampaikan oleh orang lain gitu ya, yang dikasih tahu oleh orang lain dan yang dia amalkan, bukan dari yang kelihatan oleh kita. Nah, نعم. ننتقل إلى الحديث الخامس يا كرام، ننتقل إلى الحديث الخامس، وهو حديث جميل جدا وقاعدة ويعني مهم جدا. هذا الحديث من رواية الإمام البخاري ومسلم، واللفظ للبخاري، واللفظ للبخاري. ما معنى عندما نقول يعني في علم الحديث عندما نقول هذا الحديث من رواية الإمام البخاري ومسلم واللفظ للبخاري، أي لفظ حديث الباب الذي ذكره المؤلف. يعني ربما يذكره الإمام المسلم أو غيره من الأئمة بحديث بنفس المعنى، لكن نقول بنحوه أو بألفاظ متقاربة، ليس بمثله، ليس بمثله. طيب، هذه فائدة يعني في تراجم الحديث. الحديث هو عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها، رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، فهو رد. هذا رواه البخاري ومسلم، اللفظ للبخاري. ما هو لفظ مسلم؟ لفظ مسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. نعم. nah, kita pindah ke hadis kelima. Ini hadis yang sangat-sangat penting dan di dalamnya terdapat kaidah muhimmah, kaidah yang sangat-sangat penting gitu ya. Diriwayatkan oleh Ummul Mukminin ya. eh, apa Ummi Abdullah Aisyah, dari Aisyah radhiyallahu anha semoga Allah meridainya, qalat, beliau mengatakan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, dan ini saya sampaikan wal lafzu lil Bukhari, lafaznya itu lafaz Imam Al-Bukhari. Dalam ilmu hadis ini faidah ya dari Syekh. Jadi kalau ada ungkapan wal lafzu lil Bukhari, maknanya adalah berarti lafaz yang dicantumkan di sini adalah lafaz yang ada di dalam riwayat Imam Al-Bukhari, bukan di dalam imam lain gitu. Mungkin imam lain seperti Imam Muslim pun meriwayatkan, tapi beda redaksi gitu. Jadi lafaznya lafaz yang dicantumkan oleh Imam Al-Bukhari. Seperti itu. Nah, eh, di sini Rasulullah SAW bersabda, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun." Barang siapa yang ahdatsa, mengada-ada gitu ya, membuat yang baru gitu ya dalam urusan kami, maka ma laisa minhu, yang bukan bagian darinya, maka ia tertolak gitu ya. Nah, adapun kalau dalam riwayat Imam Muslim, man amila amalan, barang siapa yang beramal dengan suatu amalan, laisa alaihi amruna, yang tidak ada instruksinya dari kami gitu ya, tidak ada perintahnya dari kami, maka fahuwa raddun, maka amalan tersebut tertolak. Nah, نعم. بالنسبة لشرح مرادفات الحديث: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. من أحدث يعني من أنشأ وابتدع، يعني من وضع علما جديدا ودينا جديدا ليس عليه حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. هناك أفعال كثيرة يفعلها الناس ليس لها دليل صحيح، ليس لها فعل من النبي ولا من الصحابة ولا من التابعين، فهذا ما يسمى بالبدعة أو إحداث الأمر، إحداث الشيء المستحدث، الشيء الجديد، الشيء الذي لم يكن قبل ذلك. من أحدث وأنشأ هذا ما ليس في ديننا، ما ليس في شرعنا ودين الإسلام، فهو مردود عليه، فهو رد على صاحبه، مردود
على صاحبه ليس في الإسلام علاقة فيه. نعم. Nah, kita ke mufradat gitu ya, kosakata yang ada di dalam hadis ini. Yang pertama man ahdatsa. Ahdatsa itu kalau diterjemah itu mengada-ngada gitu ya. Kalau di sini maknanya adalah ansya'a, membuat, wabtada'a, dan memulai pertama kali. Ya, maksudnya saya sampaikan wada'a ilman jadidan au dinan jadidan. Jadi dia bikin ilmu baru gitu atau bikin agama baru. Jadi tidak ada hadis sahih ya, tapi dia bikin baru gitu, bikin sendiri. Ya, dan saya sampaikan sebetulnya banyak sekali orang yang mengamalkan perbuatan yang mana enggak ada hadis sahihnya, kemudian tidak ada contoh dari generasi sahabat juga, tidak ada contoh dari generasi tabi'in, maka ini dinamakan perbuatan bid'ah ya, yang tidak ada kaitannya dengan agama ya, sesuatu yang baru, syai'un jadid, bid'ah ya. Maka kalau kita melakukan perbuatan tersebut yaitu fahuwa raddun, maka amalan tersebut tertolak gitu. Nah, نعم. هناك من بعض العلماء من قسم ويعني توسع في هذا. أنا لا أريد أن أتوسع في هذه المسألة كثيرا. يعني قال أن يكون عمله هذا موافقا في السبب أو في الجنس أو في الكيفية أو في القدر أو في الزمان أو في المكان أو غير هذا، فكثير يعني توسعوا فيها. مثلا أضرب مثال مثلا في الجنس، مثلا في الجنس، يعني الإنسان لو تعبد الله بعبادة لم يشرع جنسها. يعني مثلا أحد في عيد الأضحى، في عيد الأضحى الناس تضحي في البقر والغنم والإبل، هذا ضحى بفرس أو بحصان، مع أن الحصان يجوز أكله في الشريعة، لكن هذا أضحيته للفرس أو الحصان مخالف للشريعة في الجنس، أي بمعنى في النوع، بمعنى في النوع. لكن لو ذبح الفرس والخيل وتصدق به جائز، ولكن لو ذبحه بنية عيد الأضحى فهذا مخالف. وغير ذلك أمثلة كثيرة لا أتوسع في هذه المسألة كثيرا. نعم. nah, eh, dalam hal ini saya sampaikan para ulama itu memang membahasnya panjang lebar dan mereka juga pas sama begitu ya, membagi ya jenis-jenisnya segala macam ya, dilihat dari misalkan dari jenis, kemudian dari caranya, dari sebabnya, dari tempatnya, dari waktunya. Namun Syekh tidak ingin terlalu panjang lebar membahas soal ini, namun mungkin Syekh memberikan contoh ya pada jins, atau jins itu jenis gitu ya, jenis ibadah. Katakanlah misalkan kita sedang Idul Adha begitu ya, kita berkurban. Nah, itu kan biasanya kalau kurban itu kita menyembelih bakor gitu, sapi atau ghanam atau apa tuh, kambing atau unta, tiga itu ya, sapi, kambing dan unta. Ternyata ada orang yang berkurban dengan kuda, faros. Ya, faros itu atau kuda dalam Islam memang boleh ya dimakan, halal dagingnya. Ya, namun kalau misalkan kita di Idul Adha kemudian kita menyembelih kuda dan kita berniat untuk berkurban gitu ya dengan kuda tadi, ya tidak boleh gitu ya. Tidak boleh ya. Secara umum kalau misalkan kita sembelih lalu kemudian kita bagikan, ya itu termasuk bab sodakoh ya, ya boleh dapat pahala. Namun kalau diniatkan untuk kurban ya tidak boleh, karena menyelisihi aturan main dalam Islam seperti itu. Nah, نعم. طيب، الآن ننتقل إلى الفوائد من هذا الحديث. الفوائد من هذا الحديث. الفائدة الأولى يا كرام أن هذا الحديث ميزان للأعمال الظاهرة. هناك ميزانين في الشرع، حديثين، ميزان للأعمال الظاهرة وميزان للأعمال الباطنة. ميزان الأعمال الباطنة الحديث الأول إنما الأعمال بالنيات، وقد ذكرناه هذا وشرحناه بالتفصيل. هذا ميزان الأعمال الباطنة التي تكون في نية الإنسان وفي داخله. أما ميزان الأعمال الظاهرة فهو فعل العمل، سواء كان مخالفا أو غير مخالفا، أو موافقا للشريعة أو غير موافق للشريعة. فهذا الحديث الذي معنا من أحدث في أمرنا هو ميزان للأعمال الظاهرة،
ميزان للأعمال الظاهرة، فلا يجب أن تأتي إلا بعمل موافق للشريعة، وإلا فهو رد عليك. واضح؟ Wadim, insyaallah. نعم. Baik, kita pindah ke fawaid mustanbatah, ya, faidah yang bisa kita ambil dari hadis keempat, ya. Jadi hadis ini menjadi mizan atau jadi takaran, ya, untuk amal-amal yang zahir. Jadi mizan atau takaran atau timbangan, ya, secara bahasa artinya itu ada dua dalam Islam, ya, yaitu ada timbangan yang zahir dan timbangan yang batin, ya. Patokannya kalau yang batin itu di hadis pertama. Ya, hadis pertama, innamal a'malu binniyat, segala amal tergantung niatnya, maka itu timbangan atau takaran amal secara batin. Ya, secara batin itu maksudnya ya niat seseorang gitu ya yang ada di dalam. Kalau untuk zahir yang nampak ya perbuatan kita, maka hadis ini yang menjadi patokannya, yang menjadi takarannya, ya. Dan kesimpulannya saya sampaikan bahwa segala bentuk amalan itu hendaknya muwafiqan lisyariah, sesuai dengan syariat Islam. 6. نعم. الآن ننتقل ثم قال الحديث دل على تحريم إحداث شيء في الدين، يعني ممنوع أن أحدث أي أمر في الدين، وهذا ما ينقلنا إلى القواعد. والقاعدة الأولى التي تقول كل شيء وجد سببه على عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولم يفعله فالفعله بدعة. يعني هناك أمر، هذا الأمر موجود سببه أي موجود مقتضى عمله على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن الرسول لم يفعله، ثم أنت تأتي بعد الرسول صلى الله عليه وسلم وتفعله، ففعلك هذا بدعة. واضح؟ Wadih insyaallah. نعم. Nah, yang kedua itu adalah al-haditsu, ya, hadis ini menjadi dalil bahwasanya ya diharamkan melakukan sesuatu yang baru di dalam urusan agama, dan ini nyambung kepada kaidah, ya, kaidah mustanbatoh yang diambil dari hadis ini, kaidah pertama, ya. Segala sesuatu yang ditemukan sebabnya pada zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, namun ternyata Nabi Muhammad SAW tidak melakukannya, maka hendaklah kita hindari, kita jauhi. Kenapa? Karena itu bid'ah, ya. Jadi ada di zaman Rasul gitu ya, namun tidak dilakukan oleh Rasul. Nah, maka kita jangan lakuin, karena kalau kita melakukan itu adalah bid'ah, dan ini dilarang gitu ya, tidak boleh. Nah, نعم. ثم القاعدة الثانية قال النهي عن العمل يقتضي فساده، وإلا ما سبب النهي؟ يعني هناك عمل نهانا النبي صلى الله عليه وسلم أن نفعله، فهذا العمل فاسد. لماذا؟ لأن النبي نهى عنه. فإذا ما مقتضى الفساد؟ نهي النبي صلى الله عليه وسلم عنه. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم فهو رد، أي مردود على صاحبه لأنه فاسد، لأنه فاسد. نعم. nah. Kemudian kaidah kedua adalah an-nahyu 'anil amal yaqtadi fasaduhu. Jadi kalau kita dilarang dari sebuah amalan, sebuah perbuatan, maka bisa kita simpulkan bahwa amalan tersebut atau perbuatan tersebut memang fasad, memang buruk begitu ya, memang buruk. Jadi kalau tadi saya sebutkan, kalau ada suatu amal yang kita dilarang untuk melakukannya, maka kita yakini bahwa amal tersebut, perbuatan tersebut memang buruk gitu ya bagi kita. Maka dari itu dilarang, ya. Maka yang namanya fasad, ya, kerusakan, kehancuran, keburukan gitu ya, itu dilarang oleh syariat Islam. Nah, نعم. وهنا يبين لنا في القاعدة الثالثة قال إذا كان النهي لأمور خارجة عن الفعل وليس عن ذات الفعل فإنه لا يقتضي الفساد. ثم ضرب لنا مثالا قال الذي يسرق ثوب ثم يصلي فيه، فعله محرم لكن صلاته صحيحة، فليس عن ذات الفعل، فالثوب ليس من ذات فعل الصلاة. فهذا ضرب لنا هذا المثال، والآن سأبينه لكم بأعمال الحل بالنسبة للأعمال والعبادات ما هي أقسامها، فتنقسم إلى 3 أقسام من قواعد التحليل والتحريم في العبادات والمعاملات. نعم.
Nah, yang kaidah ketiga itu adalah andai kata misalkan larangannya itu berkaitan dengan urusan yang di luar dari perbuatan amalan tersebut, ya, dan tidak termasuk zat dari perbuatan tersebut, maka itu tidak berkonsekuensi atau tidak menyebabkan fasad atau kerusakan. Ini diberikan contoh ya di layar. Misalkan ada orang mencuri baju begitu ya, lalu bajunya dipakai sholat, ya. Mencuri tentu haram dalam Islam, ya. Namun sholatnya tetap sah karena untuk apa mencuri baju itu tidak termasuk dari zat zat perbuatan sholat gitu. Maka sholatnya sah, tapi ya dia dosa karena memang dia mencuri baju seperti itu. Dan saya akan menjelaskan kaidah-kaidah yang kaitannya dengan penghalalan atau pengharaman dan lain sebagainya setelah ini. Nah, نعم. قال العلماء: الأصل في العبادات المنع. هذا في الفقه، هذا في الفقه. الأصل في العبادات المنع، يعني منع وحظر حتى يأتي دليل أنه جائز، أنه جائز. أما غير العبادات، أما غير العبادات كالأعيان وغيرها، فالأصل فيها الحل، فالأصل فيها الحل. مثال: رجل صاد طائر، صاد طائرا هكذا فأكله، من ينكر عليه، من ينكر عليه ويقول حرام، ماذا يرد عليه؟ هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، وغيرها من هذه الأمور. فإذا عندنا قسمان: عندنا أعمال وعندنا معاملات. عندنا أعمال غير العبادات الأصل فيها الحل، في العبادات الأصل فيها الحرام ما لم يأتي، أو الأصل فيها المنع حتى يأتي دليل على مشروعيته. واضح هذا شيخ جمال؟ نعم. إذن لدينا معاملات والعبادات هكذا. نعم، العبادات أصل فيها المنع والحظر نعم. حتى يأتي دليل على أنه يجوز وعلى مشروعيته. Nah, baik. Kemudian saya sampaikan bahwa para ulama menjelaskan bahwasanya kita itu ada selain Islam itu selain ada ibadah, ada juga muamalah. Ya, ada ibadah dan ada juga muamalah. Dan saya sampaikan sebuah kaidah bahwasanya al aslu fil ibadati al man'u. Ya, hukum asal dari sebuah ibadah itu adalah al-man'u, ya, dilarang, ya, sampai adanya dalil bahwasanya ibadah tersebut memang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi untuk urusan ibadah pada dasarnya haram kecuali kalau ada dalil. Ya, kalau ada dalil berarti nanti kita laksanakan ibadah tersebut. Nah, kalau untuk urusan muamalah, ya, untuk urusan muamalah itu pada dasarnya al-hil. Jadi untuk urusan selain ibadah itu pada dasarnya hukumnya adalah halal. Iya. Seperti misalkan tadi saya memberikan contoh ketika ada orang yang berburu ya teman apa namanya? Burung gitu ya. Ternyata dia dapat kemudian dia makan. Nah, siapa yang bilang yang bilang haram siapa? Ya. Tentu kita tidak bisa mengatakan itu haram. Kenapa? Karena pada dasarnya hukumnya itu adalah halal. Ya. Nah, نعم، سأوضح لكم هذا بالأمثلة. يعني نقول العبادات، نقول العبادات. إذن عندنا قاعدتان مهمتان. قاعدة العبادات يا كرام تنقسم إلى ثلاثة أقسام، تنقسم إلى ثلاثة أقسام نفهمها جيدا إن شاء الله حتى أبين لكم هذا الأمر. الأمر الأول أو القسم الأول: ما علمنا، يعني ما عرفنا وما فهمنا أن الشرع شرع من العبادات يكون مشروعا كالصلاة الصلاة والصوم والزكاة وغيرها، شرع عنها من العبادات، فهذا يكون مشروعا. هذا الأمر الثاني. الأمر الأول عفوا. الأمر الثاني: ما علمنا أن الشرع نهى عنه فيكون ممنوعا، شرب الخمر، الفواحش، السرقة وغير هذا يكون ممنوعا. القسم الثالث: ما لم نعلم عنه من العبادات، لم نعرف عنه شيئا، فهذا يكون ممنوعا. طيب، فمن أتى به يكون بدعة كما في الحديث، يكون قد أحدث في أمرنا. واضح؟ wadih insyaallah. نعم. Nah, nah ini Syekh memberikan penjelasan lebih supaya lebih jelas lagi begitu ya. Dalam urusan ibadah,
dalam urusan ibadah itu terbagi menjadi 3 poin gitu. Yang pertama adalah bentuk ibadah yang kita tahu dan kita paham bahwa itu diperintahkan oleh syariat Islam, oleh Allah dan oleh Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Seperti misalkan tadi ya, sholat, zakat, saum, haji dan lain sebagainya, maka ya kita lakukan karena memang disuruh. Ya. Yang kedua adalah sesuatu yang kita sudah tahu dan sudah paham bahwa ini dilarang oleh syariat Islam. Ya contohnya misalkan tadi syurbul khamr, minum khamr, kemudian mencuri dan berbuat keji dan munkar dan lain sebagainya. Kita tahu itu dilarang maka ya jauhi karena dilarang. Ketiga adalah sesuatu yang kita sama sekali belum tahu gitu ya, ini boleh atau enggak, ini disuruh atau dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Kalau kita tidak tahu ya apakah boleh atau tidak dalam urusan ibadah, maka jangan dilakukan karena ini statusnya mamnu, dilarang. Kalau kita tetap melakukannya, maka kita dianggap sebagai pelaku bid'ah, ya, mengada-ngada dalam urusan agama. Nah, نعم، هذا بالنسبة للعبادات. الآن بالنسبة للمعاملات والأعيان أيضا تنقسم إلى 3 أقسام. القسم الأول ما علمنا أن الشرع أذن فيه فهو مباح. مثال أكل النبي صلى الله عليه وسلم حمر الوحش، لحم الحمر الوحشية، هذا أذن به فهذا مباح، هذا لا بأس به. الثاني ما علمنا أن الشرع والدين قد نهى عنه، مثل أكل ذوات الناب، يعني الذي له ناب كالنسر والصقر وغيرها من هذه الطيور، فهذا ممنوع، هذا ممنوع. الأمر الثالث ما لم نعلم عنه، لم نعرف عنه شيئا، لا يأتي لنا نص فيه، فهذا مباح. لماذا؟ لأن الأصل في المعاملات يعني في غير العبادات الإباحة، كما ذكرت لكم سابقا مرة أخرى. الأصل في غير العبادات الإباحة، الأصل في العبادات التحريم ما إذا لم يأتي دليل على مشروعيته. واضح؟ نعم واضح إن شاء الله. أنا تمام. أريد سؤال يا شيخنا في لحم الحمر الوحشية. الوحشية هنا بمعنى آه، ليست أليفة هكذا؟ لا لا، الحمار الذي لونه أسود وأبيض الذي نراه في الغابة، وهذا الحمر الوحشية. نعم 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 نعم. نعم نعم. اسمه زيرو ولا هكذا، لا أعرف باللغة زبرة الإنجليزية ya. اسمه. أيوة Zebra زبرة، نعم. نعم أيوة نعم نعم، نعم. هذا هو نعم. Nah, baik, kemudian kaitannya dengan urusan muamalah gitu ya. Tadi kan kaidahnya pada dasarnya untuk urusan muamalah itu hukumnya adalah mubah. Nah, tentu sebagaimana tadi ibadah kebagi jadi 3 poin. Poin pertama adalah sesuatu yang kita tahu dan kita paham bahwasanya ini diperbolehkan dalam syariat Islam gitu ya, maka hukumnya adalah mubah. Seperti misalkan makan al-humur al-wahsyiyah ya. Jadi ini merujuk kepada zebra ya. Zebra itu boleh kita makan gitu ya, maka hukumnya mubah memang. Kemudian yang kedua, kalau kita tahu misalkan sesuatu itu tidak diperbolehkan dalam Islam, dilarang gitu ya. Seperti misalkan ada hewan yang punya nab ya, nab itu kalau tidak salah taring ya. Kemudian juga hewan-hewan yang seperti soccer ya, seperti elang misalkan, maka itu tidak diperbolehkan ya udah berarti kita tidak boleh gitu. Kalau urusan yang ketiga ya poin ketiga, kita nggak tahu nih misalkan apakah boleh atau tidak, tidak ada nas juga yang menyatakan ini halal atau ini haram, ini boleh atau tidak, maka ini diperbolehkan. Kenapa? Karena pada dasarnya untuk urusan selain ibadah, itu hukumnya pada dasarnya adalah halal ya, mubah ya. Jadi al-ibahah tadi Syekh sampaikan. Naam. نعم، واضح هذا الحديث. أنا توسعت فيه كثيرا، ينبغي ألا أتوسع فيه، لكن خلاص توسعت فيه قدر الله. طيب، Naam. بقي ربع ساعة والحديث الذي معنا طويل جدا، هذا يحتاج شرحه أكثر من نصف ساعة. لا بأس، نحن سنقرأ الحديث إن شاء الله ونبين معانيه، ثم القواعد الفوائد والقواعد الأحكام إن شاء الله ستكون إلى اللقاء القادم إن شاء الله تبارك وتعالى إن شاء الله. Naam insyaallah. الحديث، نعم، الحديث من رواية الإمام البخاري ومسلم من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الحديث صحيح من رواية الإمام البخاري ومسلم. نعم. Nah, kita lanjut dulu ya. Nanti dibaca hadisnya, diterjemahkan dan kata-kata apa namanya? Apa makna mufradat. Adapun untuk faidah dan qaidah nanti di pertemuan berikutnya karena waktu tinggal sedikit lagi nih ya. Hadis ke-6 ya diriwayatkan oleh Abdullah bin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, semoga Allah meridai keduanya. Beliau mengatakan bahwasanya saya mendengar Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal halala bayyinun." Sesungguhnya yang halal itu bayyin, jelas ya. Kemudian wa innal harama bayyin, dan yang haram juga jelas. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Di antara yang halal dan yang haram itu ada perkara-perkara yang syubhat. La ya'lamuhunna katsirun minan nas, ya, yang tidak diketahui oleh kebanyakan manusia, mayoritas manusia. Faman ittaqa asyubhat, maka barang siapa yang menjaga diri dari hal-hal yang syubhat, sungguh dia telah memelihara agama dan kehormatannya. Dan barang siapa yang terjatuh, yang maksudnya melakukan yang syubhat, maka dia terjatuh pada hal yang haram. Ya, ini diberikan perumpamaan seperti penggembala yang menggembala di sekitar tanah larangan, suatu saat akan memasukinya. Ketahuilah bahwasanya setiap raja memiliki batas larangan. Ya, dan ketahuilah bahwasanya batasan Allah itu adalah hal-hal yang diharamkan olehnya. Dan ketahuilah bahwasanya di dalam tubuh ini ada segumpal daging, yang mana ketika daging tersebut baik, maka seluruh tubuh itu akan baik. Namun apabila daging tersebut buruk, maka seluruh tubuh itu buruk. Apakah daging itu? Ketahuilah bahwasanya wahya al-qalbu, yaitu hati. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, dan ini hadis yang sahih. 6. نعم. الآن بالنسبة لمعاني الكلمات يا كرام التي معنا هنا قال بين الحلال بين والحرام بين. معنى بين يعني واضح وظاهر، يعني هذا الفعل حلال معروف وظاهر، قول الصدق وقول الخير وفعل وفعل الخير وغيرها. وهذا الفعل حرام، الكذب والسرقة والبهتان وغيرها، بمعنى أن هذا ظاهر التحليل وهذا ظاهر التحريم. حلال بين الحرام بين. نعم. Nah, kemudian kita pindah ke al-mufradat, kosakata, ya, disebutkan dalam hadis bayyin. Bayyin itu maknanya adalah wadih, zahir. Maknanya kalau dalam bahasa Indonesia jelas, gitu ya. Ya. Nah, misalkan ya tadi saya memberikan contoh, misalkan kita jujur, kemudian disiplin dan lain sebagainya, maka itu hal yang jelas kehalalannya. Adapun untuk misalkan mencuri, menipu, ya, korupsi, itu sudah jelas pengharamannya. Jadi bayyin itu jelas. Nah, نعم. ثم اللفظة التي معنا هنا قال مشتبهات. ما معنى مشتبهات؟ يعني متشابه، ليست واضحة، مشكلات ليست واضحة، هل هي حلال، هي حرام، ما الحكم فيها، لم يظهر طبيعة الحكم فيها. هذا معنى كلمة مشتبهات. نعم. Nah, kemudian yang berikutnya adalah mustabihat. Tadi kita maknai adalah perkara yang syubhat gitu ya. Itu sesuatu yang belum jelas apakah dia halal atau dia haram, ya. Maka apa? Ini belum tahu gitu ya dari apa dalilnya, apakah ini halal atau haram. Belum tahu gitu, masih abu-abu. Nah, طيب ثم قال استبرأ لدينه وعرضه. استبرأ بمعنى سلم. استبرأ أي برئت ذمته، برئت ذمته، بمعنى أنه لم يقع ولم يقع أو يقع في المحظور، يسلم دينه وعرضه من الطعن والوقوع فيهما.
فالاستبراء هنا بمعنى البراءة، يعني بمعنى عدم الوقوع في ما حرم الله تبارك وتعالى. Nah, istabro'a lidinihi wa irdihi. Maksudnya adalah kalau diterjemah itu kan apa namanya, menjaga diri gitu ya dari hal-hal yang syubhat. Nah, kalau di sini maksudnya atau terjemahnya secara bahasa salima, selamat gitu ya. Maka barang siapa yang istabro'a lidinihi, ya, mengamankan agamanya, menyelamatkan agamanya dan apa namanya, kehormatannya, ya, artinya dia tidak terjatuh pada hal-hal yang syubhat, tidak makan harta yang syubhat, ya, dan lain sebagainya. Nah, طيب ثم قال الحمى. الحمى يعني المواضع المحمية، يعني بيت له سور، السور هذا يسمى حمى، يعني يحميه، يعني هذا بيت له سور، له حائط، هل يستطيع أن أدخل بعد الحائط؟ لا أستطيع. فالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه، أن يرتع فيه، أن يدخل فيه، هكذا. نعم. nah, kemudian al-hima itu merujuk kepada kalau misalkan ini ya ilustrasinya ada rumah lalu kemudian ada benteng gitu ya. Maka seseorang tentu tidak akan bisa melewati benteng tersebut gitu ya. Nah, maka ini al-mawadi al-mahmiyah, sesuatu yang terlarang bagi kita untuk memasukinya gitu ya. Nah, نعم، يرتع فيه أي تأكل منه ماشيته، تأكل منه الغنم، يعني هذا له حديقة وهذا له حديقة، بينهما طريق، هذا الطريق يوجد فيه العشب يأكل فيه الغنم، لا بأس، هذا حلال. لكن أن ترتع إلى حمى غيرك، إلى مكان غيرك، وتأكل منه ماشيتك، هذا يكون حرام. وهذا مثال ضربه النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى الحلال ومعنى الحرام، وبينهما الأمور المتشابهة التي ربما يقع فيها الإنسان. نعم. nah. Kemudian yarta'u fihi maksudnya adalah ta'kulu minhu masyiyatuhu. Jadi yarta'u fihi maknanya adalah dimakan oleh oleh hewan yang kita gembala begitu. Ya, jadi saya memberikan contoh misalkan di sini ada sebuah kebun, kemudian ada sebelah kebun lagi sebelah kirinya. Nah, di antara dua kebun tersebut ada jalan. Ya, yang mana di jalan tersebut ada rumput. Kalau misalkan katakanlah misalkan kambing kita makan dari rumput yang ada di jalan, oke, nggak apa-apa, nggak masalah, boleh silahkan. Tapi kalau misalkan apa kambing ini sebetulnya punya yang sebelah kanan, ya ternyata dia menyeberangi jalan dan dia masuk ke yang sebelah kiri, maka itu yang tidak diperbolehkan gitu ya. Dan ini contoh yang diberikan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ketika kita menggembala, kemudian di sekitar ladang orang lain gitu ya, di sekitar kebun orang lain, suatu saat dia pasti akan masuk ke situ. Itu perumpamaan ketika kita memakan sesuatu yang syubhat. Nah, طيب قبل أن ننتقل إلى الفوائد يا كرام، أريد أن أبين أمرا، ربما الفوائد نؤجلها للقاء القادم. هذا أمر يجب أن نوضحه. قال العلماء أن الحلال والحرام في هذا الحديث ينقسم إلى ثلاثة أقسام. ينقسم إلى ثلاثة أقسام. القسم الأول حلال بين، الكل يعرفه، هذا طعام حلال، هذا ملبس حلال، ليس مسروقا، وهكذا، هذا الكل يعرفه. الأمر الثاني حرام بين، الكل يعرفه، السرقة والزنا وشرب الخمر وفعل الفواحش والغيبة والنميمة وغير هذا. الأمر الثالث مشتبه، هل هو حلال أم هو حرام لا يعرف، هذا سنوضحه الآن. نعم. nah, nah kemudian untuk fawaid kita tunda ke pekan depan ya, insya Allah ke pertemuan berikutnya. Saya ingin menjelaskan sesuatu yang sangat-sangat penting gitu ya, di mana para ulama sampaikan untuk urusan halal dan haram itu terbagi menjadi 3 bagian. Yang pertama adalah halal yang jelas kehalalannya, seperti makanan, kemudian minuman, kemudian baju dan lain sebagainya yang memang memang semua orang tahu bahwa itu halal.
Ya. Kemudian yang kedua adalah haramun bayyin. Jadi sesuatu yang haram dan semua orang tahu juga bahwa itu haram gitu ya, jelas gitu. Haramnya jelas-jelas haram. Seperti misalkan mencuri, zina, atau misalkan minum khamar dan lain sebagainya. Yang ketiga adalah sesuatu yang syubhat, belum jelas apakah dia halal ataupun haram ya, dan ini akan dijelaskan oleh Syekh. Nah, نعم. الأمر الثاني يا كرام الذي هو مشتبه، هل هو حلال أم حرام؟ قال العلماء سبب الاشتباه ربما يكون في الدليل. ما معنى ذلك في الدليل؟ بمعنى الاشتباه يكون في الدليل، هل صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أم لم يصح؟ هل هناك دليل على هذا الحكم يستدل به أم هناك ليس دليل؟ نعم. هل هذا يدل مثلا أو لا يدل؟ وهكذا. هذا بمعنى الاشتباه في الدليل، بمعنى هل صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أم لم يصح؟ هل عندما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم ذكره بدليل أم بغير دليل؟ وهكذا. نعم. nah. Kemudian ya tadi kaitannya dengan yang syubhat begitu ya, perkara-perkara yang syubhat. Ya, sebabnya apa sih? Kenapa ulama sampaikan ini syubhat? Karena memang secara dalil itu belum jelas gitu ya, apakah dia halal atau haram, atau mungkin belum jelas apakah sahih atau tidak, gitu ya. Sudah benar atau belum, ya, atau sudah disebutkannya itu dengan dalil atau tidak, ya maka dilihat dari dalil. Kalau dalilnya menyatakan halal halal, kalau haram haram. Jadi yang syubhat itu belum jelas gitu ya dari segi dalilnya tuh apa. Nah, وكذلك ربما يكون الاشتباه في محل الحكم مثلا، يعني كما قال الأصوليون والفقهاء في محل الحكم، بمعنى يعني هل ينطبق هذا الحديث على مسألة بعينها أو لا ينطبق؟ يعني هل ينطبق هذا الحديث المذكور على مسألة قد ذكرت حكمها بعينها أم يكون مشتبها لها أو دليل عليها؟ فهذا يكون الاشتباه في مناط الحكم، في مناط الحكم أو في الحكم على هذا الحديث. نعم. ما معنى المناط يا شيخنا؟ مناط الحكم يعني ما يدور حول الحكم، مناطه يعني حدوده. Nah, nah. نعم. Yang kemudian berikutnya adalah bisa jadi syubhat itu ya, atau mustabah tadi saya sebutkan itu karena mahallu al-hukum ya, tempat hukumnya ya, sebagaimana disampaikan oleh para ulama usul dan ulama fikih ya, karena bisa jadi sesuatu hadis itu berlaku pada ain atau tidak ya, atau mungkin ada hal-hal yang serupa dengannya namun tidak masuk ya, dan lain sebagainya begitu ya. Jadi tergantung dengan hal-hal yang di sekitar dari suatu perbuatan tersebut ya. Nah, نعم. فقوله في الحديث هنا مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، لا يعلمهن كثير من الناس. قال العلماء لا يعلمهن كثير من الناس بثلاثة أشياء: إما لقلة علمهم بإدراكهم وفهم علمهم، الثاني إما لقلة فهمهم، الثالث إما لتقصير في المعرفة، يعني لا يريد أن يعرف، لا يريد أن يعرف. فهذا معنى قوله لا يعلمهن كثير من الناس. لا يعلمهن كيف؟ إما لقلة علمهم أو لقلة فهمهم أو لتقصيرهم في المعرفة. نعم. nah. Nah, kemudian ada ungkapan dalam hadis la ya'lamuhunna katsirun minnas. Jadi urusan syubhat ini tidak diketahui oleh kebanyakan manusia atau mayoritas manusia. Ya, kenapa? Karena tiga sebab. Ya, yang pertama karena qillatul ilm, karena ilmunya yang sedikit. Yang kedua atau qillatul fahm, atau sedikitnya pemahaman gitu ya, atau mungkin kurang paham gitu ya. Yang ketiga bisa jadi karena memang dia nggak ingin tahu gitu urusan itu, ya bodo amat gitu. Nah, نعم. يعني هذا أكتفي ببيان مرادفات أو متشابهات ألفاظ هذا الحديث. بقي الفوائد والقواعد المهمة سأذكرها اللقاء القادم إن شاء الله تبارك وتعالى، لضيق الوقت لم يتبقى معنا إلا دقيقتين فقط. نكتفي بهذا القدر وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. نعم. nah.
Baik, hadirin sekalian, untuk fawaid dan qawaid insya Allah dibahas di pertemuan berikutnya ya, karena waktu tinggal sedikit lagi tidak akan cukup ya, dan Syekh sampaikan dicukupkan dulu bahasan tentang mufradat gitu ya, kosakata yang ada di dalam hadis ini ya, semoga jelas, dan kita cukupkan pertemuan kali ini ya. Naktatim insyaallah ya Syekhana. نعم تفضل. Nah, kita cukupkan dengan membaca doa akhir majelis. Subhanakallahumma bihamdika. La ilaha Syukran شكرا lakum لك. ya Syekhana. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. بارك الله فيكم ما شاء بارك الله. الله فيكم حياكم الله. خير ما شاء. بارك الله فيكم. حياكم الله حياكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. أنا أحبك شيخ. أحبك الذي أحببتني من أجله. بارك الله فيك. شكرا لكم يا شيخ. Lah kok Mas sambil nggak pakai kerudung sih kalau telepon? Nggak nyala kok. Ini enggak.